Ityô Tim soo tôôn shighe u nyian ne ôron ne kwagh sha ci u mlu wase hen tar Tiv. Mlu wase hen tar Tiv ngu akaa mpaa nahan. Ka mpaa nahan. Heen ne, ka tar je ne. Akaa a dedoo ka won, iyange itam. Shin ban ne, heen ne, i pav. Kwagh ne shi heen shi i pav. Ver ne usu ngu heen ne. Nahan ior mbagenev mba heen ne, kpan ikpar taver ngun ne, ior mbagenev mba. Heen di ka tar Tiv, se Tiv je ne. I kange se, i sili, se mba a sili, cica cii nahan se fese ijiir ne. Kwagh ne ka kpekpe. Ka kpekpe. So ior mba heen ne ka ve karen a akaa. Ve tôô akaa ve yemen ken office. Ve yemen kasua, ve been akaa, ve zan azende. Nahan di, heen di dedoo je, jijingi u ior mban ne ka a hide a duen heen, ka kpekpe heen. I pese na ishigh ne, se nengen a jijingi u ior mban ne. Ior mban ne heen, se ka tar Tiv je ne. Tar Tiv. Mban di ken mbaparty. Party. Kua mbaabaver. Nahan ngun ne ka bar. Or se nenge hen cii ka bar. Bar pe Tiv lu je ne. Nahan heen ne ka ndue u lu ken bar ne je ne, ka ndue je ne. Nahan se cica tar Tiv se mba heen, tar Tiv cii, cii. Se mba heen ka bar ne. Nahan i kange se ker uicigh, i kange ke siliv. Se mba nengen a ujijingi mba ve duen ken kpekpe mban ne. So ujijingi mban se mba fan kwagh u lu duen a jijingi la ga. Kpa nyen ka se kaa er, ka wan iker lu karen ye. Nyen se kaa er, ka wan iyol lu karen ye. Nyen se kaa er, ka bua lu karen ye. Nyen se kaa er, ka moto lu karen ye. Se fa kwagh la jijingi ga, ka se lu ôron kwagh la sha ci u nyi? Se fa ga, se mba nengen a jijingi. Ior mban ne lu karen a akaa la. Nahan yange se ungwa a ya maa Akombo, wan u i yilan un Akombo ne, i due a saa siliv mbun. I fe er hii vea saa siliv mbun ga. U saren siliv, u soo ken siliv kun yô, kwagh ga, ka takerada u henen. A lu hen takerada, due ku won u hen takerada yô, u la fa kwagh. So yange Akombo duen ken won yô, nôngo zan zan la duen ken won yô, la nenge er wu, kwagh u lu ken won ken ne ne ngu kposo. Kwagh u lu ken won ne ngu kposo. Tar doo ken won ken hanma kwagh ngu kposo kposo. Hanma kwagh doo, iyol ve doo, hanma kwagh ngu wang, igbenda ngi wang, u yamba tsembelee, una er ga. U yamba tsembelee, hanma kwagh ngu tsembelee. Nahan a kaa, oh, de m hiden yem na ôô anmgbianev a Tiv ya. Da ngu ken dedoo, se fa ga. Ka se lu nengen a jijingi ken kpekpen, se henen kape tar u cii u kighir je la. Gadia tar u dedoo kpôô kpôô ngu ken won. Nahan me sagh ne ikough ne, nahan se va se a nenge nen tar ne, se lu ember nen, se ya nen kwagh ken tar ne. So hiden va ôron ityô na Tiv yô, mbagenev kaa er, hey, se kwagh u se lu zuan a mi ne, ujijingi mba se lu nengen a mi ne kuma se. Ucôghcôghol mba se lu yan mban ne kuma se. U 50 naira mba se lu ngohol sha u party, mba party ve nan se mban ne kuma se. Igbenda i doo ga se lu zenden sha mi ne kuma se. Sha ci u nyi? Mba party mba ve lu heen ne ne, mba tsughun se, tsughun ityô i Tiv. Ka mba ve er akaa ne nahan, se nengen a nenge a ujijingi. Mba ii inyaregh eren akaa a mi. Tindi mbayev vev ken tar Buter eren akaa côô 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 côô. Kpa se ya se mba zuan a jijingi u 50 naira. Se tema ka u henen, ka kuman shighe u party je se er shighe se zua a 50 naira. Se kera va, se zende nahan a akombo se la nenge kwagh u lu ken won la ga. Er a va, a va ôron se er tar ngu won doo, kpa se ya, se nôôn jighjigh ga, se kaa er yem kera. Nenge, ka kwagh u lu zan hemen ken tar Tiv je ne. Mba party mba a ba ve, kua anmgbianev asev mbagenev, kua mbaeren kasua cii mba been se. Ngohol akaa hen a vese tar Tiv, kpa se ya se tema u bughun ashe ga. Se tema u tsumbur a ci u nyi? I kange se ken sile hen. Se mba nengen a ujijingi mba akaa. Se mba kera nengen a akaa a lu ken tar u dedoo ne ga. Anmgbianev asev mbagenev mba ve lar ve due, mba kua nengen ken ve due ve kighir heen. Ve kera duen ken won ga. Mbagenev mba ve lar ve due ken won kpa ve kera hidem ga. Ve kera hidem ga. Ve due man ve kohol mba party mban ne ken nzughul a ityô i Tiv. Anmgbianev asev mba er asev mba cuku cuku. Kpa i taver sile yô, ka u nengen a côghcôghol u dondon ior mban ne. Ngohol u 50 naira yan akaa a dang ga, a dedoo ga. So, ka kwagh u se lu ken hen tar Tiv je ne. Man a i nan ve tar Tiv a doo, ka u se bughun ashe, nengen a kwagh u a lu ken won ne. Se kpa nôngen se sôr tar wase u lu ken tar u ken won ne. Se man duen mban ne, lumun a ior due a vese ken tar, ken bar ne kera. Man ka soo se a due a vese ken bar ne kpa kera doo, kera doo se ga. Se soo dondon mba party. Lu eren kwagh a mimi ga je, ku dondon ve. Hegen yô, anmgbianev asev mba ve lu taer taer. Mba eren akaa a dedoo ga, video ugen la due, shin phone call ugen la due heen. I lu eren akaa côghcôghol, se se mbagenev yô, ior mban ka ve hen se, se mba nyior. A lu tar ugen yô, ka u yilan ve, pinen ve kwagh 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 la. Kpa u mo u eren kwagh la ga, ne ga. Sha ci u nyi? I kange se, se mba ken shile. Mba ve eren far far tindi, kpa kwagh gba ve sha kwagh ga. Gba ve sha kwagh sha kwagh la ga. Gadia mba ka kwagh u mba ve fan atindi, ma ve yila ve, ma ve explain kwagh u phone la, call la. Kpa u mo u eren kwagh ne ga, sha ci u nyi? Tar Tiv i kange, se mba ken shile. Anmgbianev asev mba ve hen takerada kpaa, mba kera fatyô u hiden va ôron mban ne ken kwagh lu ne ga. Mbagenev yô, ve due man ve yem, mba ember tar ku tar u ku won, kera kwagh kera gba ve a kwagh u a zan hemen ken tar Tiv ga. Ne. Nahan anmgbianev asev mba mbayasev mba cuku cuku man nôngo due nen, nenge nen kwagh u tar lu ken won ne. U tôôn u duen ken sili kun yô, ka u henen mantle, u eren tom kporou, u yan ican eren kwagh u lu kwagh u mimi, u doo lu mbaparty mba filin ga. Ne, ka u duen ken sili je la. Kpa u lu ken sili je, u ze nengen a ujijingi mba ve lu karen ken kpekpe mban ne. We yô, party a kuman je, u kaa wer nôô 50 naira, u la vote. Nenge. Nahan ityô yam Tiv, se due nen, saa nen sili kun ne, nahan se due nen, se la nenge nen kwagh u lu ken tar ne, ken tar u won ne. Due nen ken bar ne kera. Sha ci u nyi? Se va a mzehemen hen tar Tiv sha u eren igbenda, van a company, u den u yin inyaregh, u wasen anmgbianev, u nan se mbayev asev mba cuku mba ve hen man tashi u lu a kwagh u kper ken hemen a wase ve ken hemen.